Телехәаԥшцәа, иахьа Наургьы саргьы аус ҳуеит Абжьыуаа иргәеисырҭоу ақыҭаҿы. Зыӡбахә бымоу, Ҳамидан, уи ақыҭа Мықәоуп. Наур, Мықә аӡбахә ануаҳауа, раԥхьа ухаҿы иааиуа арбану? Раԥхьаӡа ухаҿы иааиуа уи Мықәтәи ауахәамоуп, иара убас ҳҿаԥхьа иҟоу Мықә ашҭа. Наур, арҭ аҭыԥқәа ҳтелехәаԥшцәа ирбахьеит, аҭоурыхгьы ирдыруеит. Ҳамидан, бара ибымдыруеи, ҳара ҳахьыҟоу аҭыԥқәа еснагь даҽа ганкахьала ателехәаԥшцәа идҳарбоит, убри аҟынтә иахьагьы ус акәхоит. Ус анакәха, ҳалагап? Ҳалагап. Аҟәантәи амҩа шәықәлозар, 38 километр бжьоуп ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟынӡа. Ҩ-ӡиаск Мықәи Џьабеи рыбжьара игылоуп Мықәтәи ауахәама ахыбра. Уи ргылан 10-тәи ашәышықәсқәа аҩбатәи азбжазы, аҳ Леон Ахԥатәи ибзоурала. Ари аҭыԥ аҭоурых аилкааразы ҳиҿцәажәеит Адгәыр Ҭарба. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Шыжәдыруа еиԥш, нас, Мықәтәи ауахәама Успение Божией Матери ԥсышәала иҭаугозар, Анцәа дзыхшаз лыла цәеиԥсара ҳәа, нас абас ԥсышәала иҭагоуп, нас 1000 шықәса хыҵуеит. Аҳ Леон Ахԥатәи ихаан иргылоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, аргылара иалагеит 977 шықәса рзы, ихыркәшан 977 шықәса рзы, 978 шықәса рзы иԥшьан, аусура иалагеит апатриарх Арсени, аԥсуа патриарх Арсени ихаан. Леон Ахԥатәи, нас, имацара иакәӡам иара аргылара, нас, дахылаԥшуан, аха аԥсуа жәлар зегьы, абра инхоз аҭауад, аамысҭа, анхаҩы инадыркны зегьы еивагыланы 11 шықәса рыҩныҵҟала абри ауахәама дыргылеит. Ирҳәоит, аханатә ауахәама аҩныҵҟа мармалташьтә иконостас аколоннақәа рыла ирԥшӡан, адашьма амармалташь ықәҵан, аҭыӡқәа афрескатә ҩырақәа рнын ҳәа. Ауахәама аҩныҵҟа иҟан Анцәа иан аԥсыцқьа Мариа лныха чаԥы. Нас абыжьбатәи шәышықәса азыҳәан, нас ара аҭырқәцәа ныӡхыҵ, егьи аибашьра анаҟала, иара амармалташь ықәхын, нас ааха ӷәӷәаҭан ауахәама, игәыгәҭажьны иҟан. Аҩырақәа акагьы аанымхеит. Аҩырақәагьы, афрагментқәагьы аанханы иоуп, ишәсырбоит. Хыхь фрагментк аанханы иҟоуп, абра аҭӡамцаангьы ҩ-фрагментк аанханы иоуп. 1000 шықәса рыҩныҵҟа ауахәама аҿыԥшылара изныкымкәа аҽаԥсахуан. Аҵыхәтәантәи аиҭарҿыцратә усурақәа мҩаԥган иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы. Чачба, нас, аҵыхәтәантәи Аԥсны аҭауад, иара ихатә харџьала, нас, дацхрааны абри иқәу, ижәбоит, ахаҳәқәа рыла ишьыхит, нас аҭӡамцқәа, нас, ашьчекатура ҟарҵеит, абри 19-тәи ашәышықәса астиль ала, нас аԥсыжырҭа алырхит иара. Ауахәама аҩныҵаҟа игылоуп Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Михаил Чачбеи уи иԥа Гьаргьи рҳаҭгәынқәа. Иара убас араҟоуп ибаҩ ахьамадоу ауахәама зыргылаз аҳ Леон Ахԥатәи. Аменшевикцәа рхаан Мықәтәи ауахәама аҟынтә еиӷьычын 1300 шықәса рзы амонах Ефреи ииҩыз, 300 бӷьыц рҿынӡа инаӡоз, абжьаратәи шәышықәсқәа рзтәи аминиатиурақәеи аорнаментқәеи рыла иҩычаз Мықәтәи аԥшьаҩыра. Асовет аамҭазы уи ԥшааны ирхынҳәын, аха иахьазы ишеилкаауа ала Қырҭтәыла иҟоуп. Издыруоуп, изымдыруагьоуп, 1907 шықәса рзы Дырмит Гәлиа, ҳпоет дуӡӡа, ихаҭа абра амшаԥаҽны Ԥшьоу аҩыра ԥсышәала даԥхьахьеит. Абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа аргыларақәа рӷьырак реиԥш Мықәтәи ауахәамагьы адгьыл аҵатәи амҩахәасҭа аман. Ҳәарада, уи аҽыхьчагатә ҵак аман, асовет аамҭазы уи амҩацарҭа шәаҳан. Мықәтәи адгьыл аҵантәи амҩацарҭаҟны ари ауахәама амаҵ азызуаз рыԥсыбаҩқәа ыҟоуп. Ажәытә аамҭақәа рҭоурых шьақәзырӷәӷәаша аҩырақәа зламаҷу ала, ари аҭыԥ макьаназы иагәыҵаҵәаху азҵаарақәа рацәоуп. Ари ахыбра адәахьтәи аԥшӡара нагӡаны иубарц азы, 30 метр раҟара ауахәама ааигәара игылоу асаркьаларҭа ашҟа ухәнароуп. Ари аҭыԥ аҟынтәи ауахәама еиԥш, акәша-мыкәша иҟоу аҵакыра дгьылгьы убла ахугарц улшоит. Аԥшӡара ҳахьынӡагәылаԥшуаз иаҳгәалашәеит аҳ Леон Ахԥатәи изку жәабжьк. Ирҳәоит, аиқәышаҳаҭра ахьеилагаз азы ауахәама аргылаҩцәа рџьабаа ахә ахәшәаара иҭахымызт ҳәа. Алегенда излаҳәо ала, ауахәама ахыбра аҟынтәи аҵакыра дгьыл зегьы убарҭаӡам ҳәа аҳ аргылаҩцәа дрықәымчызаап. Аргылаҩ уи ус шакәым шьақәирӷәӷәарц амардуан ала ауахәама акәапеираҿы дхалеит. Аҳ идҵала амардуан иҵган, аргылаҩ албаара илымшакәа дымлакны дыԥсит. Ари ажәабжь ахьынӡаиашоу ҳазҳәом, аха ажәлар иахьа уажәраанӡагьы ирҳәоит. Ауахәама аҿаԥхьа игылоуп аҵеџь, ӡык ҳнаҿыхәарц ҳаадгылеит. Мықә аԥсабара ҳалаԥш ахыго амҩаду ҳаныланы ҳҿынаҳхеит, ус ҳалаԥш иҵашәеит ажәытәтәи акәасқьа, ҳашиашаз уахь ҳхы ҳархеит. Ҳахьыҟоу аҩны иаҳхысыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы иргылан, излыхугьы ахьа ауп. Иџьасшьоит ишԥадыргыла. Ана ианын бамыԥхьазар акәхап, ҵәымыӷда иргылоу ҩноуп ари. Шәышықәса инреиҳаны иахыҵуеит. Ҵәымӷ шԥалоу? Саргьы сеиҭахәаԥшит, аха акагь збом. Аҩны аҭыӡқәа руак аҿы икыдыз адҩылара излаҳәоз ала, ара инхоз Константин Аршба иҭаацәа ракәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа ари аҩны аҳәынҭқарратә музеи ихыԥхьаӡалан, аибашьра ашьҭахь Мықә иазырхынҳәын. Ари аҩны анҵыра шықәса заиуз, иҟазҵаз ауаҩы амҿы аус адулара иазҟазоу, зус зыԥсы адызкылоз аӡә иакәзаап ҳәа агәаанагара узцәырҵуеит. Ажәытәан еиԥш иахьагьы ари ақыҭаҿ иҟоуп амҿы азҟазацәа. Зураб Арахамиа 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит амҿы аус адиулоижьҭеи. Иус амаӡақәа ҳзааиртит. Ҳара абри иԥаҳхуеит араса, нас иҳаршьшьоит, нас иаҳрыцқьоит, иаҳцәуеит, ацәагьы ахаҳхуеит. Нас ана аџь, арасагьы ауеит, абас ана аҵа аҵара. Урҭ ирылашәхуеи, нас, абарҭ аџь, араса, иарбан маҭәарқәа ирылашәхуа? Акалаҭ. Акалаҭ амҵышәқәа ҳҳәап, иашәҵома? Ҵәышә. А урҭ аҟаҵара шәзырҵада, иабашәҵа, иабашәба? Ҳгәыла хаҵак иҟаиҵон. Иара амҵәышә аҟаҵара шаҟа аамҭа шәадхалои? Цырак уи, аматериал умазар закәи, 2 сааҭк рыла иҟауҵо. Иара урҭ рыда уаҳа акыр ҟашәҵома, иаҳҳәап, амҿы иалшха? Нас шаҟа шәадхалои, иаҳҳәап, ԥацхак абри аҟара иҟоу аҟаҵара? Шәхала аус жәуама? Мчыбжьык, аи. Шәхала заҵәык. Уигьы шәзырҵаз шәгәыла иоума? Аи. Уи шәхала? Уи схала. Аҳа. Иара шәа шәыҩнаҭаҿы аԥацха гылоума? Шәа шәоума иҟазҵа? Аи. Напала. Нас иаҳҳәап, иара злаҟашәҵо ари араса шәҳәеит, шәхала иҟашәҵоит. Аԥацхақәа злашәшо ашро. Абжьынҵ. Уи абжьынҵ. Ари иԥаҳхуеит ҳара. Шәхала еилышәхуеит, уи ицәгьоуп ҳәа сауп, исаҳахьеит, ицәгьоуп ҳәа. Уи ицәгьоуп, иуԥшаароуп, амыцхә иҟәазу цаӡом, асса цаӡом. Уалыԥшаароуп. Ари абыржәы аӡы иӡаауҵароуп. Аԥара уалагаанӡа. Ааи, уахыки ҽнаки аӡы иӡаазароуп. Нас абри уҩаханы, абас зегьы рахәыцла иҿаҳәа-иҿаҳәаны, абарҭ абас идукыло дшаауҭаху. Абас шәа ус еизганы. Ҟаҵаны. Нас абри 8 аацыра акәуршоуп. Аацырак анаҟауҵалак нахыс иамухуеит егьи. Арахәыц анамухлак, нас ишуҭаху уцо. Акацкәыр аҟаҵаразы аамҭа аҭахуп, ҳара ақыҭа зегьы ҳалсырц ҳгәы излаҭаз ала, акацкәыр аԥара аус ҳшеиҭазыхынҳәуа ҳәа ҳгәы иҭакны, ҳамҩа иацаҳҵеит. Ҳахьыҟоу ақыҭа Мықә ахьӡ зхылҿиааз ҳәа иҟоу агәаанагарақәа маҷым. Еиҳараӡак адгылара змоу, Панаитәи ашьха еибаркыра аҟынтәи зхы ҵызхуа аӡиас Мықә иахьӡыншьалоуп. Иҟоуп ақыҭа ахьӡ ажәла Мықәба иахылҿиааит зҳәогьы. Адыгаа рҿы уи ажәла Амоковы ҳәа иаҳԥылоит. Ақыҭа аҳауа цқьа лбаадо амҩа ҳшықәыз даҳԥылеит аҭыԥҳа. Ҳаицәажәараҿы еилаҳкааит лара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара шылҵо, есҽны ақыҭа аҟынтәи лҵарахьы дышцо. Диана иҵегь ҳлыҿцәажәарц ҳҭаххан, ааигәа иҟаз атәарҭахь ҳҿынаҳхеит. Шәара иаарласны ԥшӡала ауниверситет балгоит, нас, аусура ақыҭа ашкол ахь баауама? Аиашазы убри сазхәыцуан, ааи, сқыҭаҿы исҭахуп аԥхьаӡа, нас аԥхьатәи ашықәсқәа ԥшӡала аҵара салгар, сқыҭа гәакьаҿы арҵаҩыс аусура салагоит, ааи. Иара Мықә иҟоуп еиуеиԥшым аҭыԥқәа, иашаҵәҟьаны улаԥш ацзырхало, аха бара иаҳа иалыбкаауа арбану? Сара иаҳа иалыскаауа сқыҭаҿы иҟоу аҳабла Аӡыбжьара, избанзар уи иуԥылаӡом егьырҭ ақыҭақәа рҿы сҳәар сылшоит сара иахьынӡаздыруа, аӡқәа рыбжьара аҟны ҳанхоит убри аҳабла, убри аҟынтәи сҳабла алыскаауеит. Егьырҭ нас, зегьы еицырдыруа аҭыԥқәа иаҳа иалыбкаауа, иаҳҳәап, ауахәама, мамзар Мықә ашҭа? Ауахәама алыскаауеит, аиашазы, ныҳәацыԥхьаӡа арахь сымҩахыҵуеит. Анаҩс араҟа аҽырҩрақәа роума ҳәа ианымҩаԥырго, урҭгьы аныҳәақәа срылахәуп, саҭаауеит, избоит сҩызцәагьы саргьы. Аҭыԥҳа ҳаалыҿцәажәаны ҳазҿыԥшуаз Мықә ашҭахь ҳхы ҳархеит. Жәытәнатә аахыс Мықә ашҭа абжьыуаа жәлар иреизарҭан иҟан. Араҟа абжьыуаа аусӡбарҭа, мамзаргьы аилацәажәарҭа ҭыԥны ирыман. Ргәы змырҭынчуаз азҵаарақәа рыӡбон. Ажәлар рҟны Мықә ашҭа абжьыуаа реизарҭа ҳәа иашьҭоуп. Араҟа аизарақәа рыдагьы имҩаԥыргон аныҳәарақәа, аҽырҩрақәа. Еиуеиԥшым адистанциақәа рҿы аҽырҩра адагьы, араҟа еиндаҭлон аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа рҿы аиааира агаразы. Уажәы ҳахьыҟоу аҭоурыхтә ҵак змоу аҭыԥ аҿоуп. Абра акәуп жәытәнатә аахыс абжьыуаа еизаны ргәы иҵхоз азҵаарақәа ахьырыӡбоз. Аха акыраамҭа ҵуеит ари ашҭаҿы имҩаԥырымгеижьҭеи еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәеи аҽырҩрақәеи. Иахьа ари аҭыԥ аҿы ақыҭауаа лассы-лассы еиқәымшәозаргьы, зҵаатәык рызцәырҵыр изыдҵало абыргцәа рхеилак ауп. Анцәа имчала ҳқыҭақәа зегьы рҟны иҟоуп аԥсҭазааратә ԥышәа змоу абыргцәа рхаҭарнакцәа. Иахьазы урҭ усс инарыгӡо, насгьы реиқәшәарақәа шымҩаԥысуа ҳаирдырит абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа. Мызкыхь знык аиқәшәара ҳамоуп. Аҟәа Высший совет ҳәа иҟоуп, абыргцәа рхеилак. Убраҟа раион цыԥхьаӡа абыргцәа рхеилак Гагра инаркны Тҟәарчалынӡа, уажәы Гал араионгьы иааҵап ҳәа ноуп ҳгәы иҭоу. Ауаа иакәым аус анрыбжьалалак, еиқәзыршәо, аҩнаҭеи-аҩнаҭеи, мамзаргьы ажәлантә-ажәлантә, даара ирацәаны ауаҩшьрақәа, амилициа рус ҳа ҳалаӡам, ҳара аԥсуа ҵасла реиқәыршәара, реинраалара абри ауп. Аҿар рганахьала, Адамыр ҳәа дыҟоуп, Гәынба, абри ҳа ҳсовет далоуп, абыргцәа рсовет Аԥснытәи аҿар рганахьала убри дҳалоуп. Иаҳаӡбо, иаҳҳәогьы зегьы-зегьы иара далатәоуп, иаҳауеит, ацхыраара бзиа иҳаиҭо. Гьаргь Чачба ихьӡ зху Мықәтәи актәи абжьаратә школ ахь ҳамҩахыҵит. Ашкол аҿы даҳԥылеит адиректор Мираб Асланӡе. Ашкол аҭоурых маҷк иаҳзеиҭашәар ҳҭахын, шаҟа шықәса рзы идыргылаз. Ашкол, нас, 1924 шықәсазы аԥхьаӡа иаатит, школ ԥшь-класск аман. Абра, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Мықә ақыҭан абжьуаа реизара мҩаԥысуан есымша, Нестор Лакоба дызлаз руак аизараҿы Мықә иқәынхо ажәлар аҳәара ҟарҵеит, ауахәама иамоу ахыбрақәа, нас адгьылқәа ашкол иарҭарц. Ҳәарада, нас уи нагӡан, 1924 шықәсазы иаадыртит убри ашкол ԥшь-класск аманы, аинтернатгьы аман. Уи абра акәызма иахьыҟаз? Мамоу, ауахәамахь ауп, ауахәамахь игылоуп. Нас арахь ианбеиарга иара ашкол? Уи иаргеит 1675 шықәса рзы. Абра ақыҭа агәаны 250, 300-к рҟынӡа зкуаз ашкол гылан. Мықәтәи ашкол Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ааха иуит, аиҭашьақәыргылара ауамызт аҟынтә 2003 шықәсазы ашкол хәыҷқәа ари ахыбрахь ииаган, иахьа ари ашкол иҭоуп 66-ҩык ахәыҷқәа. Сынтәа ашкол иалгоит хәҩык аҵаҩцәа. Светлана Киртаӡе лзы ари акласс аҩбатәи лоушьҭымҭацәа роуп. Даара дрышьцылеит аҟынтә, роушьҭра лцәыуадаҩуп. Цәаныррақәа исымоу шәҳәар, даара ибзиоуп ганкахьала иахьалго, амҩаду иахьаныло, раԥхьаҟа рразҟы, рԥеиԥш бзиахарц сҭахуп. Аха арахьгьы сгәы сыхьуеит. Абар, фышықәса дуӡӡа дареи сареи бжьшықәсоуп сынтәа ҳаицуижьҭеи, схәыҷқәа реиԥшҵәҟьа бзиа избоит, сгәы рзыбылуеит. Аушьҭымҭацәа ҳахьрыҿцәажәоз иҳарҳәеит ргәы шхыҭхыҭуа, иаарласны аԥышәарақәа шырзыԥшу, ибзианы рхы аадырԥшырц шырҭаху. Билеҭқәа нас аҵара ҳаҿуп, ааи, сынтәа ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп хәы-ԥышәарак. Убарҭ аԥышәарақәа инарылакны иҟоуп аԥсуа литература аԥышәара. Сара, ааи, абилеҭқәа аҵара саҿуп. Иаҳараӡак исгәаԥхан билеҭ ҳәа исымоу абри ахԥатәи билеҭ ауп. Сара нас занааҭ иалысхит, нас абри сыхәыҷы инаркны иаҳа аматематикахь сгәы азыҳәан, убри аҟнытә саларц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет ахь. Нас сара иалысхит агроинженертә факультет занааҭс, избанзар сара абри аусура сгәаԥхоит азы. Никан иасымԥхьаӡац. Медицинатә коллеџь саларц сҭахуп. Сара абри арра аганахь схы азыскырц сҭахуп, сыԥсадгьыл ахьчара азыҳәан. Сара иалысхит афилологиатә факультет, аԥсуара, аԥсуақәа бзиа избон есымшааира, сырҵаҩрхарц сҭахын схәыҷы аахыс, ахәыҷқәа аусрыдуларагьы аинтерес сыман есымша. Абри шәышкол зыхьӡ зху Гьаргь Чачба ҳәа иажәеинраалақәа акыр, иақәшәахьа акыр ыҟоуп. Ааи, уарада, иажәеинраала даара бзиа избоит. Иаҳхылаԥш хәлахь сумҭан, сыжәлар рзыҳәа ԥсахрада, сыҟазар сахьысҳәало, сабацәа рашәа уарада. Аушьҭымҭацәа ҳрыҿцәажәонаҵы аҵәҵәабжьы геит, ахәыҷқәа зегь ашҭахь идәылҵит. Аиҳабыратә классқәа еидгыланы еицәажәозар, аиҵбыратә классқәа ирымоу хә-минуҭк рҽалагӡаны чабракаршә ахәмарра иалагеит. Ашьха ӡыхь адахь ахьаҳәа, аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәылааит Аԥсынра. Амра гылеит ихааӡа, ацәа далнахит шьаҵа, амра зыхьӡу ишрылазго ҳаҩнаҭа. Аҵәҵәабжьы шаагаз еиԥш, зегьы руадақәа рахь рхы дырхеит. Абра иҳамоуп актовый зал, иара нас ихәыҷуп, ҭаацәа егьи ҳанеизо аныҳәақәа анымҩаԥаҳго, абраҵәҟьа имҩаԥаҳгоит. Аус аҿыҭраҿы ишәымоума, иҳәап, нас иара ашкол аҿы асекциақәа, иҳәап, акәашара, ашәаҳәара? Акәашара ҳамоуп, арҵаҩгьы дыҟоуп, нас акәашара дзырҵо. Егьыс иҳамоуп ачамгәырқәа, абри аԥсуа милаҭ инструментқәа ҳамоуп. Изҵар зҭаху рацәаҩума? Иҟоуп ахәыҷқәа, ишԥарҭахым, аинтерес змоу ыҟоуп, аха агород аҟынтәи арахь аӡәгьы дааӡом, ихароуп. Ашкол аҿы проблема хадас ишәымоу? Иааидкыланы аԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху апроблема иҳамоу ашкол ахаҭа, ахыбра. Ари административ хыброуп, ашкол иатәӡам. Ауадақәа хәыҷуп, ахәыҷқәагь маҷны иҳамоуп, аха ауадақәа хәыҷуп. Арҵаҩцәа ахьтәоу ауада узынаҳәаӡом, убриаҟара ихәыҷуп. Акырынтәы аиҳабыра рахь аҳәара ҟаҳҵеит, иӷьазӷьазуа школ бзиак гылазар ҳҭахуп, аха нас ашкол аргыларагь ус имариам, иаҳдыруеит, еилаҳкаауеит, аха нас ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит. Џьарак ҳауп. Егьирахь аҵаратә процесс аганахьала проблема ҳамаӡам. Проблемас иҳамаз ашәҟәқәа ракәын ахәыҷқәа, аха уажәы ахәбатәи класс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа амаҭәарқәа зегьы рзы ашәҟәқәа ҳарҭеит. Шьҭа аабатәи инаркны ҩызынӡа иҳауран ҳауп урҭгьы, урҭ ираҳҭоит. Иҳамоуп акомпиутертә класс. Акомпиутерқәа хәыҷык ақәра рымоуп, нас уи кыр ҵуеит, уажәы ашықәс сгәалашәом ианҳарҭаз, аха арҵаҩы дыҟоуп, аинформатика мҩаԥылгоит, ахәыҷқәа неины аус руртә еиԥш, иадтәалатә еиԥш, ҭагылазаашьа ҳамоуп. Ашкол аҿы имҩаԥаҳгаз аныҟәара ашьҭахь адиректор иусураҿы аманшәалара изеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Ақыҭа агәаны игылоу администрациа ахыбраҿы еиҿкаауп ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьрырҭо ауада. Нази Мықә ақыҭаҿы аус луеижьҭеи иҵуеит 32 шықәса. Аибашьра аамҭазы лара ихәыз аибашьцәа раԥхьатәи ацхыраара рылҭон. Ақыҭаҿ фельдшерс схала соуп аус зуа, ашкол аҿгьы сара соуп иҟоу ҳақьымс. Арҭ ҩышықәса рыҩныҵҟа ковид чымазара акәын еиҳарак уадаҩрас иҳамаз. Ирацәоуп араҟа ашьақар чымазара змоу, зшьақәыӷәӷәара иацклаԥштәу, урҭ зегьы рхылаԥшра сара снапы ианын. Гәдоуҭатәи ковид госпиталь аҟныгьы аус зуан. Иахьа аус ахьылуа луада хәыҷызаргьы, илылыршо рацәоуп. Ахәшәқәа рзы аамҭала ауадаҩрақәа лызцәырҵуеит, аха илыцхраауеит. Ацхыраара аныҟам, лхатә ԥарақәа рыла иаалхәоит. Раԥхьатәи ацхыраара рыҭаразы сара исымоуп анангин, папаверин, ахьаақәа змоу рзын исымоуп баралгин, анальгин, димедрол уҳәа ахәшәқәа маҷымкәа. Исымоу ала рыцхраара ансылымшо исышьҭуеит Очамчыраҟа, мамзаргьы Аҟәатәи ахәышәтәырҭақәа рахь. Аҳақьым луадаҿы ҳаҟанаҵ ҳаргьы иҳаӡбеит ҳшьақәыӷәӷәара гәаҳҭарц. Сара сшьақәыӷәӷәара ақәнагаҩцә маҷхеит, аха Наур ишьақәыӷәӷәара аҭыԥ аҿы иҟан. Акосмос ахь уԥыруеит. Акосмос ахь сыздыруам, аха ҳҭыхрақәа иры. Ақыҭа аҿиашьа иахылаԥшуашәа агәаны игылоуп аҭоурыхтә баҟа. Уи рызкуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахеит 120-ҩык мықәаа. 1992–1993 шықәсқәа рзы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 38-ҩык аҵеицәа. Мираб Борис-иԥа абри раԥхьаӡа дааины Очамчырантәи амҩақәа зегь кын, абри аиҿкаара далагеит, ирацәаҩы иҟны иалан. Ирацәаҩы иҟны иалан Мықәаа. Атәым қыҭақәа рҟынтәигьы иҟан, аха зегь хыԥхьаӡала исзымҳәозаргьы, иҟан 80-ҩык раҟара раԥхьа еиҿикааз. Абра ҳгәылара Асланӡиа дыҟоуп ами, убри аҩны, убра иҩнан, убра какалҭ ҳаргәанк рҿаҳҵон, еиқәҳаршәон, ҳрыцхраауан. Нас ишәҳәеит, агәыԥ еиҿкаан, агәыԥ ҷыдала ахьӡ амазма, насгьы иабеибашьуаз, еиҳараӡак иарбан ҭыԥқәоу? Мыркәылагьы еибашьуан, Ешырагьы иҟан. Ара иҟан ирацәаҩы иҟны, ара Аполлон Шьынқәба ҳәа иҟоу ара дыҟан, арантәи дцан уа ахәра иауит. Ирацәаҩы иҟны, қыҭацыԥхьаӡа иҟан урҭ. Иара аԥсуаа ҳаибашьраҿы иҟан илызшәадаз ажәыларақәа. Убарҭ рышьҭахь, иаҳҳәап, шәара агәыӷра шәымазма, иашаҵәҟьаны аҵыхәанӡа ҳнеиуеит, нас аиааира ҳгоит ҳәа? Зегьы агәыӷра ҳаман, зегьы ҳгәыӷуан ҳаиааиуеит ҳәа, зегь ҳгәы иҭаз убри акәын. Аӡәгьы дхьамҵӡеит, зегьы-зегь, ҳәсагьы-хацәагьы аибашьцәа рымаҵура ҳаҿын, реишьара ҳаҿын, аиааира ҳақәгәыӷуан, иагьыргеит, иагьаагеит. Аиааира амш аӡбахә абашәаҳаи, насгьы ишԥашәыдышәкыл? Зегьы ҳаигәырӷьеит, ҳәарас иаҭахузеи? Аиааира амш ауха Кәачара ганы, Галҟа рҿанынарха, зегьы иҳаҳаит, зегь ҳаигәырӷьеит, Анцәа иџьшьаны, убра абираҟ ахадыргылеит, аҷкәынцәа рхы ақәырҵазаргьы, аиааира ргеит. Мықәаа еиуеиԥшым агәыԥқәа ирылан, аха реиҳараҩык абаталион «Каскад» иалан. Аԥсуа еибашьцәа зегь реиԥш Мықәаа рыԥсадгьыл аҿаԥхьа ирыдыз руалԥшьа нарыгӡеит, ажәыларақәа рҿы ахьаҵшьара здыруамызт. Иԥсаса ҵҩа рымам, ишьамаҟа узыԥхьаӡом ҳәа аԥсуа нхаҩы исахьа ҭихуан Дырмит Гәлиа. Сосо Саџьаиа аԥсаса иааӡоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Ақыҭаҿы адәеиужьқәа зларацәоу ала, урҭ рбара шицәыуадаҩым ҳаиҳәеит. 50 цыра роума ыҟоуп уажәы, аҩныгьы ыҟоуп 15 цыра ахәыҷқәа. Ҩба зриқәа ыҟоуп аԥсуа. Аԥсуа уасақәа ауп акатақәа, аҵыхәа хәыҷы змоу. Убырҭ ҩба-ҩба дриуеит. Нас иаҳа пату зқәу аноуп акьаԥа змоу. Иара ара амашьынақәа иахьырзааигәоу ишәарҭаӡами? Ишәарҭаӡам, абри алақәа роуп акәымзар, уаҳа акагьы, абгагьы уара рацәак ыҟаӡам. Аус иара ахәы иаҳҳәап, џьоукы, ахәы ҳарҟәыдуеит. Аиеи, акгьы ҳзалхӡом. Ара маркаџьык аамеҭ ыҟоуп, ду, уи амашьынкагь сымоуп, иаахәан иаазгеит амашьынка, аха амашьынкалагьы ицәгьоуп, ана иара атәы ыҟоуп, арҟәыдыга, убри ала иҳарҟәыдуеит. Уи ианбамҽхәо иаҳҳәап, аамҭала ианбаҭаху? Ма ииу нас ҩынтә иурҟәыдыр ибзиоуп, аха иаҳцәыцәгьоуп, да знык иҳарҟәыдуеит. Дара рааӡараҿы апроблема ҳәа акры ыҟоума, мамзаргьы имариоу? Апроблема нас зегьы, абри иахьараан хәыҷык апроблемақәа ыҟоуп, аӡынра аныцәгьоу ауп, адәахьы ианхьоу ауп, агәылацәа ирбар ауеит, исарҳәоит, ианымаалак есымша иузыԥхьаӡаӡом, аха егьыс нормально ицоит, сеидроу, аҭираҿыгьы иоуп, иасуеит, есымша изҭаху ауп. Имаӡамзар ахә зеиԥшреи? Ахәу? Ахә бзиоуп, ауасатәы акьыла 800 мааҭ ҳәа иаԥсоуп, 1000 мааҭ ҳәоуп вообще ишырҭиуа, аџьматәигьы убыс ауп, аха изгақәоу ауп ирацәаны, аха уажәы абыржәтәи амза рацәак сымаӡам аҭеитә, избанзар ахьара иаҿуп март азы еиҳарак убысҟан азы. Шықәсык ахь амни акатақәа ҩынтәгьы ихьоуп. Иара ақыҭараҿы нас абри аус алоума шәхы зланыҟәыжәго? Ақыҭаҿы убригь сыхәоит ибзианы, селитроума, ацәаӷәароума, аноума, акы-ҩба уҭир, аусқәа зегь ҟанаҵоит, егьыс нас уи алаҵәҟьа. Иара иаазхәогьы аныҳәарақәа рзыҳәан иаарымхо шьоукы, уи даҽакала ишәааӡома, мамзаргьы еицышәааӡо? Еицызааӡоит нас, ана асҭаӡом, адырга, алымҳа дырҟьоит, егьуеит, иасҭаӡом сара акагьы нас. Уи акгьы змам аныҳәара агра змам убыс иаархәоит. Ақыҭаҿы уанынха, арахәгьы уааӡароуп, ауҭрагьы ҟауҵароуп, умаашьар ухы ныҟәугоит рҳәоит анхаҩцәа. Мықә ақыҭаҿы арахә ааӡара знапы алаку маҷҩым, иҟоуп зхатә ферма маҷқәа змоугьы. Иахьа уажәраанӡа ааглыхырҵас изеиқәымхазаргьы, анкьа Мықәаа аҭаҭын ааӡара рнапы алакын. Ачаи ааӡараҿы егьырҭ ақыҭақәа ирыҵахомызт. Араҟа аус ауан ачаи совхоз. Анхацәа аусуцәа ашьхыцқәа реиԥшҵәҟьа аус руан. Иахьа асовхоз аҟазаара зырҵабыргуа ахыбра хыжәжәарақәа роуп. Заур, уаргьы саргьы уажә ҳахьыҟоу аҳабла иахьӡуп Ачаи совхоз. Издыруеит, Ҳамидан, иара ара ачаи совхоз аныҟаз, асовет амчраан аус зуаз, ачаи ахызхуаз зегьы ауаҭахқәа рырҭон, ари аҭыԥ дара ахьынхоз акәын. Угәы ишԥаанаго, уареи сареи ачаи хыхра ҳаргазҭгьы, ҽнакала шаҟа ҳазҿыхузеи? Ҳамидан, уи шаҟа ҳазҿыхуаз сыздыруам, аха уажәы ачаи хысхуазҭгьы, бысҭак уны иԥххаӡа исызнаргалозҭгьы, ԥыҭк аус зуларын ҳәа сгәы иаанагоит. Асовет аамҭазы еиҿкааз анаплакқәа рҿы аусура мариамызт, аха анхаҩы ихы ныҟәигартә дыҟан, рҳәоит ҳзыҿцәажәоз. Са сызыхьӡаз аҭаҭын. Аҭаҭын аадырхуан ачаи. Аҭаҭын убыс иҟан, абас ацәқәа ҵакны аиамақәа ҟарҵон, абас аканал ҟарҵон, 4 метрак абас ҭбаа иҭахуа аканал ҟарҵон. Убри арад аархага ыҟоуп, абас арадқәа аарханы, аӡы ықәҭәаны аҭаҭын еиҭарҳауан. Уи шьымҭан инаркны шьыбжьон сааҭк, бжаки ҩ-сааҭк аԥсшьара рыман, егьи зегьы абыржәаанынӡа аҭаҭын еиҭарҳауан. Аӡы ааргон, ацәқәа ҵакны, ауардынла абочкақәа ныргыланы, аӡы ааганы, аӡы ақәҭәаны убыс иҟан. Нас иаауан аиҳабыра араион аҟынтәи. Ара Мықә илеиуан, уа ақыҭа милициа ҩыџьа ыҟан. Аӡәы Адлеиба Арсана, егьи Лезиа Кәыча. Ачқәырыла акәын ишныҟәоз. Иааиуан, проверка ҟашәҵа иҳәон, абарҭ рышьҭақәа иқәлан, ани аҭаҭын абас абӷьыц укыр акәымзар, ара иануклак иааҵырхуан. Нас абри абна аанда шәақәшәан шәеимда рҳәон. Ҭаҭынк ашьапы аҵыхәала, џьара расадак абна илашәа анырба, абригадиргьы звеновод ҳәа дыҟан, ирыман ицон, ара Мықә аизара ҟаларгон, Очамчыра ргон, хә-суткак убри аанкылан ирыман, убысҟан убриаҟара аус ӷәӷәан. Ауаҩы адгьыл дықәаарыхыр, иԥхӡы азкеиҭәар, иҭахрақәа зегьы изаламхаргьы, ӡынхәык иоуит. Ақыҭа ҳахьалаз иҳаҳауан атрактор абжьы. Сынтәа ааԥын мшқәа хьшәашәахеит, анхацәа русқәа хьшәахар ауеит. Аха уеизгьы мышқәак шԥаҟамлари ҳәа ауаа рыдгьылқәа рыцәаӷәара иаҿуп. Мурман Сабекиеи Демур Дагәызиеи уажә ҳахьыҟоу аҵакырҭгьыл аҟны акарпыжә ҩ-хкык ларҵарц ргәы иҭоуп. Абра иахьа ҳахҭагылоу иҭоуп 2700 гектар адгьыл. Абри абра бнаран. Абри абульдозерқәа ааганы Черноморэнерго, Резо Зантариа аус аниуаз, ибзоурала дҳацхрааны, ахә ишахәҭаз иаԥсаз ҟаҵаны абри зегьы хаҳтит. Убри анаҩс абра атрактор ду ааганы ажра ақәҳаршеит, абри ижәбо аполе абас нахьхьынӡа ицоит. Нас аҵәҩанқәа ааҳхәар акәхеит, аколючая проволока ааҳгеит, абри хкааны ианааҳҵа анаҩс абра знык ҳҭаарыххьеит. Абра ҳаиланы аҷкәын абра дсыдгылоуп, Демур, сгәыла ҷкәын, аишьцәа реиԥш бзиа еибабо, пату еиқәызҵо иоуп. Абра ҳаиланы иҟаҳҵеит 5 гектар акарпыжә. Аԥхьаӡа убри ала ҳнапала ҳкын, аҽаҩра бзиа ҭаҳгалеит, 80 тонн ҳабырзақь ҭаҳгалеит, абри уажә шәызлааиз, андаҿ амашьына хәыҷқәа ааны аочередь иқәгылан. Шаҟа мш ҵуеи аус адыжәулеижьҭеи? Абри, насгьы шаҟа ыҟеи иара? Абра уажәы гектарки бжаки адгьыл абыржәы подготовленный ҳамоуп. Уи ус шԥадыжәло? Ари аус Очамчыра сасын, МТС аҟынтәи атрактор бзиа ҿыц ҳзаарышьҭит, Беларус, иаҳзырцәаӷәеит. Иара абылтәы ахә уи банӡашәныԥшы? Абылтәы ахә ҳәа нас иунымшар ауӡом, аха ишԥаҟауҵари, ак ҟауҵарц, ак аарыхырц уҭахызар, нас уаргьы џьара ухы уахәароуп, ак аахәан иааугароуп. Мықә ақыҭаҿы иҟоуп ҩ-школк, актәи шәҳарбеит, аҩбатәи ачаи совхоз аҳаблаҿы иҟоуп, уи аурыс школуп. Бзиала шәаабеит Мықәтәи абжьаратә школ ахь. Ари ашкол ргылан 1978 шықәсазы, 400-ҩык ахәыҷқәа инареиҳаны ара аҵара рҵон. Иахьазы ашкол аҿы арҵаҩцәа зегь ҳамоуп, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 50-ҩык рҿынӡа инаӡоит, сынтәа иалго аӡәы заҵәык иоуп. Егьырҭ аклассқәа рҿы ԥшьҩык, фҩык рҟынӡа ахьтәоу ыҟоуп. Адиректор ашкол аиҿкаашьа ҳирбарц ааԥхьара ҳаиҭеит, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхеит, ҳамҩахыҵит акласстә уадақәа рахь. Ашкол аҿы иҟам аспорттә секциа, иара аспорттә уадагьы аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Ашкол ауада бжьарала уҿааухар, улаԥш иҵамшәар алшом иҷҷаны иҟоу аҭыӡқәа. Адиректор иҳәеит, изныкымкәа аиҳабыра дышрыдҵалахьоу уи азҵаара аӡбаразы. Иара убас ашкол аҿы афымцатә цәаҳәақәа уашәшәыроуп, иажәхьеит, иԥсахтәуп, иҳәеит иара. 2008 шықәсазы Сергеи Багаԥшь ашкол даҭаахьан, игәеиҭеит иагыз, усҟан илшоз ала ахыбра ҳзиԥсахит, иахьа раԥхьаӡа иргыланы ашкол ауадақәа аремонт рҭахуп, аҿаԥшылара еиӷьхар, ахәыҷқәа ргәацԥыҳәаны аҵара рҵалон. Анаҩс ҳамҩахыҵит абиологиа акабинет ахь, уаҟа иаразнак улаԥш иҵашәоит лабҿабатәи ацхыраагӡақәа. Ҳамҩахыҵит акрыфарҭахь. Аиҳабы иаҳирбеит аҭӡы икыду асиа иарбоу афатәқәа шракәу ара ирҭиуа. Аҭаацәара дуқәа рҟынтәи ахәыҷқәа рзын иазгәаҭаны ирымоуп хәыда-ԥсада акрынырҿарҵо амшқәа. Арауп иахьымҩаԥысуа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Ари ауадаҿы еиҿкааны иҳамоуп амузыкатә классгьы. Ашкол аҿы иҳамоуп ахәыҷқәа ныҟәызго автобус. Уи ҳзеиҿнакааит Дадтәи асовет. Аҳәынҭқарра аҟынтәи абылтәы ҳауеит, аха амашьына акы анагхалак, уи ҳхала аҟаҵара ҳақәшәоит. Ашкол анапхгаҩы азеиӷьасшьара иаҳәаны Мықә ақыҭа агәахьы ҳхы ҳархеит. Ҳамидангьы саргьы ҳамҩахыҵит ашьхымза ааӡара знапы алаку аҭаацәарахь. Ашьхымзқәа шәымоуп ҳәа ҳаҳаит, игәаҳҭоит ҳәа ҳаҳаит. Игәашәи аҷкәын иоуп, инапы иануп. Ари аҩнаҭаҿы Алим иоуп ашьхақәа ирхылаԥшуа, ианаамҭоу ихәышәтәуеит, иԥшуеит. Исзырҵаз саб иашьа иоуп, Аҟәатәиуп иара. Убри Аҟәа саннеилак, саннеиуаз срыдтәалан срыхәаԥшуан сара. Нас убри ҩ-цырак сиҭеит, убрахьынтә ҳалагеит. Нас уажә ҳахьынӡанеихьоу жәбоит, аха аамҭагьы аҽаԥсахуеит, ацәыӡқәагьы ыҟоуп, аха хар ҳамаӡам, ҳаауеит. Шықәсык ахь шаҟантә ишәыԥшуан? Шықәсык ахь ҩынтә. Аиеи, ҩынтә иҳаԥшуеит. Уи иара аҭира азыҳәан апроблема шәымоума? Ауахәамаҿ шәаан абыржәы убра аԥсшьаҩцәа иаауа убырҭ идырбаны егьин убырҭ идҳарахәон, убри ҳаҿуп. Иргома, иаархәома дара? Иаархәон. Иара мал дук унамҭозаргьы, иара ԥара иҳнаҭо иара ашьха иауҭароуп, ахәацәқәа амоуп. Еихәышәтәуп дара. Шаҟантә ишәхәышәтәуи? Сара сакәзар, ҳара ҳакәзар, ԥшьынтә иаҳхәышәтәуеит шықәсык ахь. Есмаитәи ианбашәыԥши? Уажәы аамҭа шыҟоу жәбоит, нас алаҵарамза ҳҭагыларц ҳагым, аха ахьҭақәоуп, егьи иара аԥхынра иуԥшааргьы ауеит, аха аамҭа жәбома, иаҳнаҭаӡаӡом. Уаҳа узҿуи, унапы злакуи? Сара аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭаҿы аус зуеит, МЧС урысшәала уҳәозар. Уи Аҟәоума? Аиеи, Аҟәа аус зуеит. Иуцәыцәгьаӡами нас аилагӡара ақыҭа, ақалақь? Сахьӡоит, хар сымаӡам. Аҵх еиԥш ари аҭаацәа арасагьы рҭиуеит, аха аҵыхәтәантәи ҩышықәса аҽаҩра бзиа рзеизымгеит. Еизаҳкуа ҳҭиуеит, есынтәагьы ҳҭиит. Иара арагьы ауаа ҳадҵаалон, ишәҭиуама, егьи, хар ҳамаӡам иара. Араса уман иаазар, иаазхәогь ҟалап. Рашьца Бекии Розита Қьырҭаа ирааӡоит хәҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа ашкол иҭоуп, егьырҭ аҩыџьагьы аҩны иҟоуп. Хәҩык ахшара сымоуп, хҩык аӡӷабцәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи. Аиҳабыла ҳалагоит, Саида лыхьӡуп, аиҳабы Агәыбжьаны Диана лыхьӡуп, аиҵбы аӡӷабцәа ирышьҭанеиуа Сариа лыхьӡуп, аҷкәынцәа Баграти Аинар. Иаҳзеиҭашәҳәа, нас, шәнапы злаку аус аҩны, ахәыҷқәа рацәоуп, ишәыцхраауама, егьыс шәызҿу? Ақыҭанхамҩа, нас, аҩны ашьжьымҭан угылар, иааиҵои анхаҩы, дгылар ирахә, ишәахә ааҵаны, иццаны, иҽеилырганы, сасык дизааир, аԥсшәа иеиҳәо, диԥыло, егьыс, архрақәа, арасақәа, абри абас зегьы ҳарҿуп хәыҷ-хәыҷы. Ахныҟәгарҭа даара ицәгьоуп. Нас санхәа ара даныҟоу, данаам иҟароуп, даныҟоу дсывагылоит, ауҭраҭых ҟаҳҵоит, егьыс араса ҳҭиуеит, акарпыжә ҟаҳҵоит, абас ҳхы ныҟәаҳгоит, аӡынра амандарина ҿаҳхуеит, убыс ҳхы ҳахәоит. Нас сыԥшәма ус иуам, сара ус зуам, нас абри ақыҭа аганахьала убри ахәыҷқәагьы сывагылоит, аиҳабы, арҭ сыцлааӡеит, ацхыраара сылҭоит, ауҭра ааҳҵама, араса ааҳҵама, егьи убри ала ахәыҷы ҳхы ныҟәаҳгоит, иҳалшо ахәыҷы ала. Егьыс исҳәарц исҭаху убри ауп, Кьараз афонд Ашана, Кама Гопиа акаамеҭ ацхыраара сылҭоит, ахыб сзаалҵеит, акаамеҭ ахәыҷқәа рганахьала, ма ахәшәоума, егьиума, акаамеҭ сывагылоит, даара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа уасҳәоит. Егьыс аҳәынҭқарра шәыдгылоума, нас? Аҳәынҭқарра Кама ан уҳәаны шәаҳахьазар ҟалап, животноводство аганахьала акәытқәа егьи шәзааҳгоит лҳәоит, абжьы маи азы иаҳзааргараны иоуп. Ацхыраара шәысҭоит лҳәеит, аха аҭыԥ дуӡӡа ҳамоуп, аха алшара ҳамаӡам, излааҳхәо асеткагьы ахкаара ҟаҵаны иахьҭаҳхәо, иахьыҳааӡогьы. Иара шәхәыҷқәа рахьынтә еиҳа еилҟьада? Аиҳабы, злеишәа цәгьоу абри лоуп. Аха иуҳәо ҟалҵоит, исывагылоит. Ахәыҷқәа ранду илҳәеит ақыҭараҿы анхаҩы адгылара иоур еиҳагьы игәацԥыҳәаны аус шиуло. Аҿаргьы ақалақь ахь ацара рҭаххом. Ҳабырзакьоума, ашьынкоума, абри шԥашәасҳәари, акәыбашьиа, убри мацара ааҳрыхратәы адгьыл дуӡӡақәа ҳарҭатәуп, аха амамзаароуп абри зегь ҳзызуа, хәыҷык нас поддержкак роуны иҳауны ҳаныҟала, адгьыл дуӡӡа ҳхы ҳаиагӡом, икруаҩцәоуп, инхаҩцәоуп, хәҩык ахшара змоу агәыр дахьцаны ихныҟәгара даараӡа ибааԥсуп, уи ижәдыруоуп, аџьынџь ду кармыжьит, ахәышҭаарақәа, рабдуцәа, рабацәа рыдгьыл аҟны иқәынхар рҭахуп, аха хәыҷык амамзаара азыҳәан ҳаиҵаханы ҳәа ауп. Ахәыҷқәа ажәеинраалақәа иаҳзаԥхьарц ҳанрыҳәа, гәахәарыла ирыдыркылеит. Абжьы ссирахоуп ахьхьаҳәа, сышьхақәа рҟынтәи лашьҭуп, Иныжьны бызшәак ахьсызхьаҳәуам, сзыҳәа имариоуп, иласуп, иара алоуп усгьы сышхәыцуа, сгәы иҭажьқәа анымыжькәа сҳәо, сбызшәа ссир, амбатә ахьҭыкыз, наӡаӡа, еицамкәа исҳәо. Ахәыҷқәа иҳарҳәеит даҽазны ҳанаауа иҵегь ажәеинраалақәа ишаҳзаԥхьо. Усала ҳаицәажәаны, аԥшәмацәа аманшәалара рзеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Беслан Арахамиа Мықә ақыҭа хадас дыҟоуижьҭеи мышқәак роуп иҵуа, аха иубарҭоуп ари аҭакԥхықәра зцу аус анагӡара дшазыхиоу. Ҳазҿлымҳауп шәдырраҭара, ҳахәаԥшуеит, даара бзиа иаҳбоит, пату ақәысҵоит, Приморск ақыҭантәи асалам ахьаҳзаарҭиз ҳаҷкәыны гәаҳәарыла ҳадаҳкылоит, иҭабуп ҳәагьы иасҳәоит, даара ҳаигәырӷьеит. Сара уамак ҵуам абра ақыҭа хадас салырхижьҭеи, иаҳҳәозар, нас, мчыбжьык, 10 мшы, схаҭагьы, нас, Мықәтәиуп, сыԥсҭазаарагьы сижьҭеи, сааӡеижьҭеи, нас, ара сыҟоуп. Сазҿлымҳауп ақыҭа, Мықә ақыҭа ахадара, уаҳа нас сҭахым, ахадацәа хагылан, аиҳабацәа хагылан, уажә ааигәа аҿарацәа зегьы инарыгӡон. Даара нас, рқыҭа азыҳәан, рҳабла азыҳәан, егьырҭ ақыҭақәа реиԥш, пату ақәырҵоит, саргьы нас иансыдыргала, мап сзымҳәеит. Ҳқыҭа, Мықә ашҭа, ҳәарада, Мықә ақыҭа, асасдкылара бзиа збо, абжьыуаа реизарҭа, ахааны нас уи ҳаибашьра ҟалаанӡагьы ашьҭахьгьы иахьеизоз абжьыуаа реизарҭа, ҭоурых змоу қыҭоуп, ажәакала. Абри ақыҭаҿы иқәынхо ажәлар рхыԥхьаӡара заҟа ыҟои? Насгьы иарбан милаҭқәа ара иқәынхо, зегь ԥсуааума? Мап, ақыҭа иқәынхо ажәлар ҳәа уажәы ҳара ҳқыҭа, Мықә ақыҭа ԥшьҳаблакны ишоуп. Абра Аџьыжә ахьӡуп аҳабла, Аҩӡыбжьара ахьӡуп аҳабла, хыхь Мықә чаи-совхоз, Ахыуаа, Мықә Ахыуаа ҳәа ара нас ҳацентраҿы. Иара нас иаҳҳәозар, инхоит 285 ҭӡы. 970-ҩык нас ауааԥсыра ықәынхоит. Иҭаҩуп ус иахьа Мықә ақыҭа, аха нас ара инхаӡом, ицоит, иаауеит сҳәан еиԥш, абас. Иҟоуп 14-к аҭаацәара, ахәыҷы рацәа, нас рызлшара маҷу, урҭ ҳәарада, организациақәак иараз, абас нас ирыцхраауеит, ҳаицхыраауеит. Ара нас иуҳәартә иҟоу рацәоуп, аҿар рацәоуп, аҳара зҭахым аҿар еидгылара рымоуп, бзиа рбоит рқыҭа, аиҳабацәа бзиақәа ҳамоуп, есымша нас абас уажәы Мықә ашҭа уахцәажәозар, рхы аладырхәуан егьиуан, асасцәа ҳарԥылон, иахьала нас маҷк 2019 шықәса инаркны хышықәса ҵуеит, Мықә ашҭа нас аҽырхәмаррагьы мҩаԥымсижьҭеи уи аҿкы нас ачымазара иахҟьаз ауп, амзызқәа ауп, убри азыҳәан ҳагәы иҭоуп аԥхьа абри нас аӡәк еиԥш ҳшеидгылаз аибашьра ашьҭахь ҳшаԥылоз еиԥш, ауаа рацәаны рнапы еикәыршаны ихәмаруа, еицлабуа, қыҭала ара ҳраион аҿы нас 27 қыҭа, ус ҟалап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ақыҭауаа рнапы злакқәеи? Рхы зланыҟәыргои ҳсеиԥш? Ақыҭауаа, иаша азыҳәан, уажә еиҿаҳарԥшуазар, асовет аамҭеи, нас аибашьра ашьҭахь иаҳҳәап, аамҭеи уажәи, уажәы маҷк, нас, иаҳа ицәгьахеит аусурҭа, анаплакқәа, азауад, егьи, нас, иҟаӡамызт. Ара ҳара иҳаман, иаша азыҳәан, азауад бзиа ҳаман, ачаифабрика, нас, ачаи ааҳарыхуан. Уажәы еиҳараӡакы, нас, абри дасу иуҭраҭых, иара иҟаиҵо акарпыжә, абас аҷкәынцәа, нас, иаадрыхуеит, ирҭиуеит, ацха змоу дыҟоуп, нас, абас ашәыр, ауҭраҭых имаҷзаргьы ирымоу, нас, ахәыҷы. Иҟоуп аҷкәынцәа аҿар, ақалақь ахь ицаны аус руеит, иаауеит. Иара ақыҭараҿы проблемас ишәымеи? Ақыҭара проблема дуӡӡа ыҟан, иаҳҳәап, абри Мықә чаи-совхоз ҳәа сызлацәажәо аҳабла, нас, аибашьра еилгеижьҭеи уажәы ҩышықәса ҵит, нас, 27 шықәса ҵуеит, аӡы рымаӡамызт. Аха уи аҳәынҭқарра апрограммалагьы 2 шықәса ҵуеит, аӡы роуит, абра, нас, абакқәа ргыланы, амоторқәа ҭаргыланы, иахьа ахьхьаҳәа аӡы рымоуп, абра ҵәаагьы, Ахыуаа ҳәа, нас, ацентр ҳәа сзышьҭоу, убрагьы, нас, аӡы роуит. Егьыс, афымца лашара, нас, иахьагқәоуп, иахьырҽеитәуп, аусқәа ақыҭа цыԥхьаӡа апроблемақәа шрымоу еиԥш иоуп, ҳамҩақәагьы, нас, иаҿуп ацхыраара шысҳәаз еиԥш, араион ҳацхраауа, егьиуа аԥхьагьы иҳаиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭараҿы ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәаны ақыҭа ахада аестафета риҭоит даҽа қыҭак ахь ишьҭуеит. Шәара иарбан қыҭоу иалышәхуа, анаҩстәи адырраҭараҿы иҳарбартә еиԥш? Ара еилыскааит узҵаара, иахьа Мықә ашҭа нас абжьыуаа реизарҭа ҿыцгьы нас еиҭасҳәоит, аҽыџьарҭагьы зегьы пату ақәаҳҵоит, Лыхнашҭа, Мықә ашҭа рҳәоит, даараӡа исҭахын, иаҳҭахын Лыхнашҭа иаҳшәирбарц. Телехәаԥшцәа, иахьа Наургьы саргьы аус ҳуан Мықә ақыҭаҿы. Зегьы исыжәдыруа аҭыԥқәа, ауахәамеи Мықә ашҭеи рнаҩс ишәҳарбаз маҷуп. Ашьхымза ааӡара знапы алаку, иара убас амҿаус адызуло аҟаза, иаҳдырыз, иаҳбаз иахьа имаҷым Мықә ақыҭаҿы. Наур, сгәы иаанагоит, уара еиҳараӡак иалукааз Мықәтәи аԥсабара ауп, избанзар, уҭел ала иҭухыз афотосахьақәа 1000 иреиҳазар акәхап. Ҳамидан, уи 1000 иҭысхыз зегьы синстаграм адаҟьаҿы иббап уаха аҩны сышнеилак. Бзиоуп, ус анакәха, Наур, уажәшьҭа ҳдырраҭара ҳаркәшап. Иаҳҳәарц ҳалшоит, аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара. Баала Камбашьқәа рахь.